Audio Jungle. Eh, mande, kama lah padok lai ko. Tapi marantau ni. Den ka pai marantau nak, can turuik ayah lai nak. Tak lagu-lagu den, bulan puaso ni menunggu urang buko kan. Andai ku tahu, andai ku tahu. Ah, sambuang eh. Andai ku tahu. Ya, sambuang kan ado ni ko. Deh, di siko rupo yo. Ading ka ado den kecek ka nga. Siko lang lu lah. Apo lah sambuang. Weh, palang siko lang. Iyo, iyo, iyo. Yo. Beko, beko lah palalu-palalu ang tu ado. Ado lah lagu Andai Ku Tahu tu, Mak. Ah, sambuang yo. Andai Ku Tahu. Ah, sambuang ah. Andai Ku Tempe. Tu beda lo lah tu, Mak. Tak tahu deh le doh. Eh, biar tak lagu-lagu dah kau doh. Ngang. Dah lah, kan kita kecek nga. Alah, ka kecek ka den. Entah agak jo kawan lamo tu lah, nga. Hah? Entah agak jo kawan lamo tu. Taragak ang. Iyo. Den sana iyo kadang. Pas awak pai apo tu dah, pai main-main samo tu ah. Iyo. Contoh kayak di Solok tu dah, nga. Iyo dah. Rami urang pai mah. Rami lah. Iyo. Tapi urang kini lah sibuk masing-masing je dang. Iyo. Nyo ketu lo apan urang tu nyo ado lo kesibukannyo, nyo karajo. Cak karajo tu di karajoan. Iyo, nak. Iyo. Den sana ka pai marantau dang, nampak lah gagah den dang ah. Pai marantau, Bang? Iyo. Si nanti ang apan. Urang bapikia caro ka mudik kini. Ang pai ka rantau urang. Iyo ai dang. Piti nak do doh. Cak ado piti ale. Sadang di siko si ang indak ado urang manjago anang sahur doh. Apo lai ang di rantau urang ang. Iyo. Maingiak nang buko gai. Encik den ndak lo ado cewek untuak jago anang sahur doh dang. Atu ang pai marantau surang ang iduik situ mati ang beko, apo lai kini minyak maha dang pan. Minyak nan maha tu. Sagalo minyak maha. Ati namo minyak maha ini, den. Minyak manih? Maha sado. Ati lai ado namo minyak lai maha cek den. Ang galak ka galak. Iyo, baliak dang. Tu. Alah, den, pai se lah den, dang ah. Eh, pai, pai lang lu. Nanti ya, paco. Nanti ya, paco. Rantau ini urang, minyak maha, sadolah maha kini, nyo pai ka rantau urang. Urang bapikia caro ka mudiak, nyo pai ka rantau nanti ya. Iyolah. Cak lagu den. Ya, sambuang lagu tadi ya. Oh iyo. Minyak maha rupo yo. Tantah di rumah den minyak ado di rumah den nak. Den biaso lah baliak ampek ingat liak. Oh iyo. Baliak yang liak piang marantau. Iyo. Pai lai. Iyo, minyak maha. Iyo, ang ni, ni, nak. Itu lah dah. Liak mah bali minyak den. Ado minyak tu? Lai. Ado lah barari ko mabuih-ubi se, nang ado den masak-masak tu. Minyak maha lah. Iyo kok ado ang ambiak lah, bia den bali ah. Jadi. Iyo, capek lah ambiak. Iyo, den pai lah. Urang ka buko ko. Leng, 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 ayo. Ye, piti masuak, piti masuak. Ado ambiak ka rumah den, bali minyak, ambiak minyak lu. Malah si Depan ka manjua minyak tadi ko. Dia bilang lah, buko tadi ko. Jadi bilang tu. Eh, malah si Depan ni ko. Eh, tak, tunggu lah, cukup lah. Tadi lai. Kama nyo ambiak minyak? Lai ko lah ado minyak di nyo. Ni nak nyota se den dek paja. Oh iyo. Ko, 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 minyaknyo ko ah. Oh iyo. Lamo bana ang tibo mah. Iyo, baliak dang tu cari lu dang. Urang ka buko ampak dang. Ma, ma minyak eh? Ko minyak dang ah. Ah. Ko minyak kayu putiah namo. Agak putih minyak mah dang. Minyak kayu putih atau caplah nah. Yo, tu jiko den ka masak. Iyo. Dulu lah ka cadiak ang ko pan. Itulah lah, tamisuak cadiak mah. Pai, pai lang leh. Jadi dia beli dah. Kasih ah. Yo cadiak paja mah. Bia den lai larang samo si Yaya pai marantau ah. Den mah ado niaik tu pai marantau ah. Pi mah minyak, piti minyak den patang ndak ado bayia doh. Cubolah den cari ka ujuang tu si Yaya lu ah. Audio Jungle. Audio Jungle. Weh, manga siko ah? Nonton bola lah. Nampak mah ado urang main bola lah. Iyo, den bisuak nonton bola, den cari duduak yang rancak kini lu. Sampai duduak sen cari yo. Iyo, pi den bisuak nonton bola tu kini cari bisuak pado rami urang dang. Lah ilo ko. Ah, ilo dang. Ngang. Ko mah piti minyak den patang yo. Minyak juo kecek ang lai. Ang minyak kayu putiah ang agiah ka den tu. Itu baliak dang, den niaik pai marantau untuak mancari piti dang ah. Tu den jua minyak kayu putiah tu malah. Minyak kayu putiah ang jua ka den. Den cari minyak manih untuak masak. Iyo, ayo lai. Yang penting minyak. Iyo minyak, tapi ang pikia lo elok-elok. Nak minyak kayu putiah ang jua ka den untuak masak tu. Itu adalah minyak kecek ang. Iyo, ang pikia pan, ndak minyak kayu putiah. Lai ka mungkin urang masak jo minyak kayu putiah. Ah, tu. Ah, tu, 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 tu. Piti yo. Piti kecek ang lai, beko lah den bali minyak kayu putiah tu tadi tu. Ndak ado guno den tu, masuak angin se den ndak ado, ang agiah den tu. Itu dah, den memang dulu niat tapi marantau dah. Ang marantau, marantau yo kecek ang. Tapi dang mah, lamo tu den takana jo kawan lamo den dang ah. Oi, tarang aja sadiah carito den tadi dah mah. Carito nan sadiah tu. Kaki lah pijak ah. Jadi nyo sadiah tiang di mana carito den. Carito yo sadiah, tapi sadiah. Batu padiah kaki den lai kanai pijak tiang tu ah. Den kareh na ati untuak pai marantau dang ah. Kok kareh na ati ang pai marantau? Itulah dang ah. Siang di kampuang surang siang lah mariko, apo ang di rantau ang. Tanta bisa ge, jo urang-urang bisa minta tolong ge dang, bisa karajo kan. Bilo ang pai? Rencana bisuak den ka pai ah. Ang ka ma tu rantau ang? Jaktim. Jaktim? Di ma tu? Jakarta Timur. Yalah, elok se lah ang ah. Ade. Pai lo lai. Ade. Ah, ka ma ang? Den pai siap-siap barang lai, dang. Siap-siap barang ka ma ang? Oi, gilo ang ko. Yo, den ka Borneo, siap-siap buko dang, pai marantau lo. Ah. Ang taga-taga den pai marantau, tapi ang nan pai dulu. Eh, mande. Contoh kayak di Solok tu dang. Iyo dak. Rami urang pai. Rami pai dah, urang siro dah. Ah. Dia teragak itu malam. Iyo, teragak lah dang. Aden urang lah sibuk masing-masing ni kini. Payah awak kini nyo. Diajak nyo buek video nyo. Dah itu lah. Mangang. Iyo. Ndak ado den pijak kiang tu ah. Iba tu. Ndak. Kaki den pijak kiang surang ah. Ndak ado. Baranti ni, Bang. Taruih tu lah. Oh. Manga pijak kiri? Manga pijak kiri? Tunggu dulu, Bang. Buat dia tak panjang lah.